Halo guys, kembali lagi di channel Gerai Sehat. Saat musim penghujan seperti ini, kita harus lebih ekstra menjaga kesehatan tubuh kita. Karena saat ini tubuh kita sangat rentan terserang batuk dan pilek. Jika hal ini sudah menyerang, pasti akan menyebabkan aktivitas kita menjadi terganggu. Apalagi jika batuk dan pilek yang kita alami tak kunjung sembuh. Namun kalian tak perlu khawatir, karena kali ini saya akan berbagi tips ampuh dan cepat mengobati batuk dan pilek. Ingin tahu caranya? Simak terus video ini. Namun sebelum kalian melanjutkan menonton video ini, bagi kalian yang belum mensubscribe channel ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng di sampingnya, agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dari kami. Oke guys, langkah pertama yang harus kalian lakukan, siapkan jahe dan kayu manis. Dipercaya, jahe dapat menghilangkan dahak dan membuat sistem pernapasan menjadi lebih lega. Khususnya saat kalian sedang terkena pilek, batuk, atau bahkan radang tenggorokan. Selain itu, kayu manis juga memiliki berbagai manfaat bagi kesehatan. Kayu manis juga diyakini bisa meningkatkan sistem imun dan mencegah tubuh terkena batuk dan pilek. Tak hanya itu, antivirus dan antibakteri dalam kayu manis dapat mencegah virus yang akan masuk ke dalam tubuh. Langkah selanjutnya yang harus kalian lakukan, geprek jahenya. Lalu rebuslah air kurang lebih 1 gelas. Tunggu hingga mendidih. Setelah mendidih, masukkan jahe dan 2 batang kayu manis. Setelah itu, angkat dan tuang ke dalam gelas. Untuk menambah keoptimalan dari ramuan ini, tambahkan madu secukupnya. Lalu aduk hingga merata. Nah, sekarang ramuan ini siap untuk kita konsumsi. Minum ramuan ini saat dalam kondisi hangat. Aturan pengkonsumsian dari ramuan ini, kalian cukup minum ramuan ini 1 hingga 2 kali dalam sehari. Jangan lupa lakukanlah secara rutin. Perlu kalian ketahui, minuman ini tidak hanya dapat menyembuhkan batuk dan pilek yang kalian alami. Akan tetapi, minuman ini juga ampuh mempertahankan kekebalan tubuh dan mencegah masuknya virus ke dalam tubuh kita. Itulah informasi yang dapat saya bagikan. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa like, komen, dan share video ini.